Quarantine na ka um nau hi ni 14 lhing ding ahitan, ti sung seuva ka um masanga kona taona hin manpi. Ijakaiya Bangalore a pat a kong kipat doh a pat a hilai mun ka lhun geiya taona toh thu a hin geldoh jing. Nangho ka loi ho jouse nangho jal a hi tuni a hi negative ka hitan. Chukeu hitalou a ka umkhompi ho jouse jong ka bonchauva hiche lai Gothar ST Zone High School a um jouse hi ka bonchan keuvin negative ka hitauvin. Hiche jouse hi nangho tao hatna jal ahi ti kihen chung cheh uva kipa thu ka hin sei jin na. Hiche jeh hin tuni hin tua ka umkhompi ka loi phabep ho jouse toh hin kihouna, kimaito a kihouna ka nei diu hin, chu abanban chan a veu hite. Amasapen a ka hin kihoupi ding ahile ka loi ngaitah. Na min ipi tai, bro? Khupjalun. Khupjalun, ama hi Kom ho ahin, eipao them mama jing na. Eipao tho hi ngai diu hinte. Ahile bro, Khupjalun nang hi le hoilai a pat a na hung ham? Phunchongjang. Phunchongjang, ahile le gampam a chu hoilai mun a pat a na hung kipat ham? Bangalore, Hennur, Kothanur a pat a. Bangalore, Hennur, Kothanur a kona na. Ahile Bangalore a pat a lai hi ni ijat sung na hin jot uvam o? Lai ni thum. Ole. Ni li, ni li ti ni li. Okay, okay. Ahile bus chung lah dung ahilou le train chung lah dung a chu boina hahsatna na to kha uvam? Tobang dol a na hung kimanchah uvam? Train sunga chu, ti sei dam, ni ni tabang chu nom a na. Hung lhung diu mun a chu bu le me jong phate hung lhung talou na. Oh. Tui jong hung lhung talou. Oh. Themkhat kihahsat, bus ti vang chu themkhat nom a. Bus a chu nom na sa thoi vang, train sunga chu neh le chah tui le don lampang a themkhat hahsatna na hin to hin na, hijongle damsel a hilai na hung lhun thei jouvin, kipah mama jouvin. Tunia ka doh nom ahile, hiche lai mun a na um nau hi, na umna mun u hi a school neite hen lang ahilou le, hiche lai kimangcha bu le me hi tobang a na hin boipi u ham, chunga hi ipi na seipeh nom am, ahilou neh le chah lampang a atui poi ti na sei nom am, ahilou le hiche chunga hi nangin amaho chunga kipa thu na sei nom am, hijongle na sei na ning phat chomkhat ga peu te. Amaho chunga hi kasei nom e, mun dang quarantine ma um hon na. Amaho hi bu le me kithah tho ahilou le. Iti chun bu le me atui lou ni jong um, ahi hoa hi ti le i vangpha mong mong na. Sa jong i neh jiu abang kah le, hiting le me jong atui poi ti jong dal hi jong le na, amaho tui tah tah an hon jiuvin. Okay. Kipa um in na. Ahile tu chunga na umna hi loi le pai toh ijat toh na kihet dia, nom na sa e, itobang na sa am? Tu chunga hi loi le pai kiti hi ka het behseh pon na. Ajeh chun kho mun chom chom a hung jin a ka het behseh pon. Chai loi kiti vang hi mi thum ho bou ka nei intin. Khat pa chu Vaiphei intin amaho Chiru ahi. Okay. Thank you so much. Ale, tua hi jinga kikhen ding ahitan na. Kikhen teng le hin kho na che ding ahitan, na kho na che dinga na umkhompi lai, na umkhompi na loi na pai ho jouse hi ipi a, ipi thucheng a na vailhah nom am, hiche coronavirus a kona kiven doh theina dinga hi ipi thucheng hi, ahi na vailhah nom am ti thucheng khat seh jong le sei, ya sei le chun phante. Iti chun jing teng le iti chun kikhen kit ding ahitan na, ngai jong um na mama in. Okay. Next time teng le jong kimuto theina ding uva contact number kilah tua, chu ahilou le, iti chun online a na, WhatsApp ti ho jong kihou jia. Khatvei tou hi kimu kit le katin tu hi, like, friend ding in a kihet pan pan uva, jing mama in hiti hin i um kit diu tan anom hol hi jeng in, loi le pai ti jong abon uva ngai um e, ngailut um e. Keiho jong kahin ngai mama jeng uvin na Lun. Ahile, hiche ka YouTube channel ve ho jouse koma hi ipi seipeh nom nei am? Nabon uvin like, subscribe, share ana bol uvin lang amu jousen aban teng le video thah hung ki upload teng le namu theina diuvin. Lungset tah in subscribe nei nabol kit uvin. Thank you, thank you. Ahile aban na che pai u tin na. Ka loipau khat toh kimuto kit ning kati. Let's go. Okay, tutu hin ka loipau. Oh, loi khat toh ka kimuto kit tan. Ama hi amasapen na min le na umna hin sei o bai. Kei kahi le Thanggoulen kahi in ka umna S Nabil ahi. Le hoiya pat a nahung kipat ham? Kei hi Bangalore a ka um hin, kahi Bangalore kahi. Okay, Bangalore a chu ipi na natoh pen ham? Kei hi restaurant ho a katoh le bar ho ti ho a katoh. Okay, kipa um jin na. Ahile, train a pat, train a Manipur government in hicha hi in koudoh nauva hin na, lampi a tui ka, neh ding don ding lampang a hin na boina um kha am? Themkhat hin sei chun phante. Neh le chah vang chu api ning uvin ahivangin, kilepna kinei jing e. Okay. Ahile, lai mun a na umna hin na, nom nasei e lou le na genthei na kisah lheh em? Anom mama jing e, u te, loi te, nao te toh kium khom e, kipah tah, thanom tah kium khom e, ahatna jong um e. Okay. Kipa um e na, i umnau va, bu le me hen lang ahilou le, hiche lang cook langa kona hi complain nabol nom am, tui nasah thei nam ahilou le, amaho chunga itobanga kipa thu nasei nom am ahilou le, ipi vailhahna naseipeh nom am, thu themkhat cha jong naga sei le chun phante. Aneh le chah sem u, atui mama jing e, kipa um mama jing e. Hichu jing e. Okay, ahile na, tua hi jing nikho le hin kikhen ding hitauvin, i umkhompi u loi pai cheng ho toh hin. Tua i kikhen ding kon uva hi nangin hiche corona virus a kona hi kivendohna dinga hi loi le pai, ahilou le, u nao nanei jouse koma hi ipi seipeh nom nanei am? Kiven theina dinga chu ima dang ngai pon, ahi mask vang chu angai e. Okay, thank you so much. Ale, namin chu ipi te? Thanggoulen Haokip e. Oh, Thanggoulen Haokip, kipa mama jing in na. Maban jong lam khangtou jing in lang. Coronavirus a kon in nang jong huhdoh teitei. Thank you. Chu khosunga Youth Club hon eilungset nau le eingailut nau toh lhon in, me le bu ho hen lang ipi jong le lhasam lou hel in, tui tahtah eihonpeh uvin, chule Thangting area KSO ahin, Henglep Block KSO ahin, amahon jong ngailutna neitah chulai a, Gothol ST Zone School a um sese ngailutna neitah chan gei eikhohsah u ahin. Keiho jong kakipah thei mama jing uvin, nei gelkhohna ho hi aloupi in, mihem in kama sei ding le sei jou hoi ahipoi. Kakipah seh uve ti kalval sei jing kahepoi, Pathen in natohna lampi pi uvin phattheina hin boh jing u hen lang. KSO Thangting ahin, KSO Henglep ahin, chutah le hichelai school neite ahin, chutah le hichelai khosung neite nabonchauvin damsot uvin lang, Pathen in phattheina hin boh jing u hen lang, ti hi keiman achaina a kasei nom ahi hen lang, hung damsot uvin, kakipah e. Achaina in, hiche YouTube channel hi ave jouse in, hiche subscribe in va peh jing lang, video neocha cha kahin sem jing ding ahin. Thank you.